Avant que la raison ne règne sur le monde, la guerre avait déjà étendu son ombre sur les cieux. Zeus, roi des dieux, portait une douleur dans sa tête, une douleur née non d'une blessure, mais du destin. Soudain, du cœur même de la tête de Zeus, une lumière jaillit. Athéna naquit, non pas une enfant, mais une déesse accomplie en armure, armée de sagesse. Elle n'était ni la déesse de la colère, ni celle de la ruse trompeuse. Athéna était la déesse de la raison, de la logique et de la stratégie. Contrairement à Arès, elle n'aimait pas la guerre. Mais lorsqu'elle éclatait, c'était Athéna qui en écrivait l'issue. Un jour, la cité d'Athènes eut besoin d'un protecteur. Poséidon, dieu des mers, se porta lui aussi candidat. Il frappa la terre de son trident et la mer se mit à gronder. Mais Athéna planta un olivier et le peuple choisit la raison plutôt que la force. Athéna se tint aux côtés des hommes, aux côtés d'Ulysse sur le chemin du retour, aux côtés de Persée face à Méduse. Elle n'imposa jamais la force aux hommes, elle leur montra le chemin. Mais Athéna ne pardonnait pas l'orgueil. Arachné, une humaine qui se croyait supérieure à la déesse. Lorsque la sagesse d'Athéna est méprisée, elle devient implacable. Et elle transforma Arachné en araignée pour qu'elle tisse à jamais. Athéna ne meurt jamais. Elle vit dans chaque décision juste, dans chaque guerre qui se termine par la raison, dans chaque pouvoir qui repose sur la sagesse. Elle était la déesse de la raison, et la raison est éternelle.